Dikgomo di le 580 tse di ntshang maši le diheketara di le 2,000 tsa lefatshe le le tletseng khumo kwa polaseng. E ke tshimologo ya lefa le lešwa la bajaboswa ba ba maleba ba projeke ya dikuno tsa maši kwa Vrede. E re a re ka 2012 badiredi ba lefapha la temothuo ba etela kwa Vrede go ya go tsaya maina le makwaloitshupo mme ba dira ditsholofetso gore e tla re ka ponya leitlho bao ba leng maleba ya bo e le beng ba polasi ya dikuno tsa maši. Bajaboswa ba re ba nnile le loeto le le telele le le botlhoko. No go le botlhoko haholo re ne re senyeile maikutlo re le botlhoko re tsamaya ka hare ho batho ba re botse hore mosebetsi o la ha se mosebetsi wa lona na o sitwe le o araba hore wona ne le wona. Ga jaana go na le tsholofelo. Ke shebile tswelopele ke bontshe bokgoni ba ka gore ke ikemisetse ka eng ka project ena. Ha ke a tloa ke batle project ke sa tsebe gore ke ikisa kae mme ke tse ke shebile le batho ba bangata bana ba banyane ba sa sebetseng ka gore phumelela ha ona difemo. Ka job tsena re fa ba beneficiary tse 65 tsa mona Vrede Dairy re kenya matsong a bona ke ya bona re ba fa dikgomo tsa bona tse 582 le dipere tse 9 hore ba ne ba palame ba patrole ba fuwa lefatshe le lekanang le 2,200 hectares ka mantso mang ke la bona ha se la mang kapa mang ke yona ntho mmuso hlolang o ibore fam batho lefatshe. Kgabagare dipatlisiso ka bosireletsi ba bosetšhaba di fitlhetse gore tlhogo ya lefapha la temothuo ga ya latela dikgato tse di nepagetseng tsa go rekisa polase ya dikuno tsa maši ya Vrede. Go begwa fa mokgwa o go dirilweng dituelo ka one o ne o sa golagane sentle le o rebotsweng ke lephata la matlotlo. Ga jaana go butswe kgetse malebana le polase ya Vrede. Diprojeke dingwe tsa temothuo tse di neng e le karolo ya lefapha la temothuo ka kwa Free State go akaretswa le projeke ya Mohoma mobung.